ntau pua xyoo dhau los lawm, ces txawm muaj ob niam txiv noog ya los mus pom ib lub tiaj nrag loj thiab dav heev. Muaj ib tsob ntoo kuj tsis loj tsis siab, txij ntua li ru tsev, nyob kiag rau hauv lub plawv nras hauv. Ces nkawd txawm los ua zes rau saum tsob ntoo nyob ib cheeb tsam ntawd thiab ya mus nrhiav noj nrhiav haus rau ib cheeb tsam ntawd. Tsis ntev tom qab ntawd ces tus poj noog txawm nteg tau ib co qe. Nkawd ob leeg los kuj tseem ya ua ke mus nrhiav noj nrhiav haus rau ub rau no. Tiam sis thaum tus poj noog pib los mus puag nws cov qe lawm, ces nws tsis zoo ya tawm mus nrhiav noj, vim nws yuav tau los nyob zov puag nws cov qe kom daug. Thaum no ces tus lau noog yuav tau ya mus nrhiav los rau tus poj noog noj lawm xwb. Tus lau noog thiaj li yuav tau ya tawm mus nrhiav noj ho tseg tus poj noog puag nws cov qe. Ib cheeb tsam ze ntawd ces tus lau noog twb ya mus xawb nrhiav tag coj los rau tus poj noog noj lawm. Txhua txhua hnub ces tus lau noog yuav tsum tau ya mus kom deb zuj zus, thiaj li mus nrhiav tau kab coj los rau tus poj noog noj. Yog tsis khwv npaum li no, ces tsam tus poj noog ho yuav tsis tau dab tsi noj thiab. Muaj ib hnub ces tus lau noog txawm ya mus nrhiav noj deb deb tag kev. Nws mus txog rau ntawm ib lub pas dej muaj ib co paj deg ntau heev. Thaum ntawd ces twb yuav tsaus ntuj, twb tas lub caij uas nws yuav tsum tau rov qab los tsev li txhua txhua zaus lawm. Tab sis nws ho xav hais tias, Ab, twb tuaj tau ib hnub tag no, ntshe kuv tus poj niam nyob tom tsev nws yuav tshaib plab heev li. Kuv lam mus nrhiav hauv cov paj hauv seb puas muaj tej yam dab tsi zoo noj, es nqa mus rau nws noj. Yog hais tias tsis muaj no los kuv mam li ua ib siab mus tsev. Tsam no ntshe kuv tus poj niam twb tos tos kuv lawm. Ces tus lau noog txawm ya mus tsaws ib lub dhau ib lub, ua cas hauv cov paj muaj ib co noob paj ntau ntau heev. Thaum ntawd ces nws ho tshaib plab dhau heev lawm. Nws txawm cia li rau rau siab noj kom tsau plab, thiab noj kom puv ntawm nws lub qhov ncauj tso, thiaj li yuav txaus nqa rov qab mus rau tus poj noog noj. Ua cas tos nws nco xwb ces twb tsaus ntuj lawm. Lub paj twb muab nws qhwv muab nws zawm ruaj ruaj, nti tsis taus tawm tsis tau li lawm. Thaum zoo li no mas ua rau tus lau noog ntshai heev. Nws xav hais tias, Zaum no ntshe kuv cia li yuav tuag nyob rau hauv lub paj no mus li. Tshuav kuv tus poj niam ib leeg nyob tom tsev, es nws puas paub hais tias tam sim no kuv zoo li cas lawm? Ntshe nws yuav txhawj kuv heev. Hmo ntawd tus lau noog thov ntuj ib hmos, yog hais tias kuv tawm tsis tau ntawm lub paj no rov qab mus pom kuv tus poj niam li lawm, es kuv cia li yuav tuag nyob rau hauv no mus li. Kuv thov kom lwm tiam kuv rov qab mus nrhiav tau kuv tus poj niam, kuv yuav qhia rau nws hais tias kuv hlub nws npaum li cas. Nyob rau tib hmo ntawd tus poj noog nyob tom tsev los nws yeej chim heev li. Nws pw tsis tsaug zog ib hmos nkaus. Nws xav hais tias ua cas tus lau noog yuav mus ntev tag npaum li no, twb tsaus ntuj tav tsam no lawm cas tsis txawj los li. Ntshe yeej yog nws mus xyaw tau npoj nrhiav tau tus tshiab lawm xwb ntag. Twb lig lig los tsis pom tus lau noog los li, ua rau tus poj noog pw tsim dub dheev hauv nruab dab ntub, tig xam ib ncig los tsis pom tus lau noog nyob qhov twg li. Tag kis kaj ntug lub hnub twb tawm tuaj ziab, lub paj mam li rov qab pib nthuav. Tus lau noog thiaj li mam zoo siab hais tias nws tseem muaj txoj sia nyob tsis tau tuag. Ces nws thiaj li mam tawm plaws ya rov qab los mus cuag tus poj noog. Thaum nws rov qab los mus pom tus poj noog mas chim chim, yeej tsis zoo siab li. Nws thiaj li muab cov noob paj uas nws nqa tau los ntawd cev rau tus poj noog noj, los tus poj noog yeej tsis noj li thiab. Tus lau noog thiaj li nug hais tias, Koj niam, yog kuv ua dab tsi txhaum, cas koj ho yuav chim tag npaum li? Ces tus poj noog thiaj li ho nug hais tias, Koj txiv, nag hmo koj ploj mus lawm ib hmos, es yog koj mus dab tsi lawm? Ua cas twb tav tsam no koj mam li los txog ntawm koj? Tus lau noog thiaj li mam ua tib zoo qhia txhua yam uas nws tau mus ntsib thiab tau muab nws khuam cia ib hmos. Txawm nws yuav qhia meej qhia tseeb thiab qhia ncaj npaum li cas, los tus poj noog yeej tsis xav ntseeg thiab yeej tsis zoo siab li. Nkawd nyob nyob tau tsis ntev ntawd ces tus poj noog cov qe txawm daug tau ib co me nyuam noog. Thaum ntawd los nkawd ob leeg kuj tseem ua ke ya mus nrhiav los rau cov me nyuam noog noj thiab. Thaum cov me nyuam noog tab tom hlav kooj tis tw txhij zog, twb ya tsis tau tau ib tug li. Ces ua cas txawm muaj ib co neeg tuaj pom lub tiaj nrag ntawd loj thiab dav, zoo ua liaj ua teb heev li. Ces lawv txawm cia li tuaj muab lub tiaj nrag ntawd luaj ib tog zuj zus tuaj. Tau ob peb hnub tom qab ces cov neeg txawm tuaj hlawv daim teb tiaj nrag ntawd. Pem toj nram hav ces yeej kub hnyiab cig loj ib phab zuj zus tuaj. Ob niam txiv noog mas txhawj thiab ntshai heev li. Tus txiv thiaj li hais rau tus niam hais tias, Koj niam, tam sim no tib neeg hlawv teb tuaj lawm, wb lub chaw los ti ti thiab, wb cov me nyuam los tseem ya tsis tau tau ib tug li. Es koj puag wb cov me nyuam twb ywm cia, kuv lam nyob ntawm ntug no, nyaj hluav taws yuav tuaj kub tsis txog peb thiab. Yog ib ntsis ho kub tuaj txog es tuag los peb tuag ua ke na, ho yog kub tsis txog los peb sawv daws ciaj ua ke os. Thaum hais li no tag ces tus niam txawm nthuav hlo nws ob sab tis, sua zog cov me nyuam los rau hauv nws ob sab qab tis. Ho tus txiv txawm txav zog rau sab nraud, mus nyob rau ntawm ib tug ceg khaub, muaj ob peb daim nyuag nplooj thaiv hauv qab xwb. Thaum cov hluav taws kub hnyiab cig loj tuaj ti nkaus ntawm tsob ntoo ntawd, nplaim taws thiab pa taws mas sawv sib ntswg yos puag saum ib nta ntoo, ncho pa dub nciab thiab nplaim taws cig liab pes vog qhov txhia chaw xwb. Tus niam ntshai dhau hwv lawm ces yeej tsis tau luag tsa muag mus saib qhov twg li. Nws txawm cia li muab nws lub taub hau mus khooj kiag ntawm nws ib sab qab tis nrog cov me nyuam lawm. Ho tus txiv nyob sab nraum no tsis muaj dab tsi thaiv nws li. Thaum cov pa taws thiab cov nplaim taws kub hnyiab cig loj tuaj, thiaj li tuaj ntshawb tuaj hlawv tej ceg ntoo nyob ib ncig hauv qab hauv, kub hnyiab tag nrho. Tus txiv ua tuj twv rau pem rau nrad tsis paub yuav ua li cas. Hluav taws mas cig nrov vij voog tuaj txais nkaus nws tej tis tw kub hnyiab caws tag, ces nws txawm cia li poob mus tuag rau hauv cov hluav taws lawm. Tib vuag dhau plaws ntawd xwb ces cov nplaim taws txawm ib nyuag yau zog, cov pa taws txawm dhau plaws mus rau lwm qhov lawm. Tus niam mam li tsa hlo taub hau mus saib sab nraud, ua cas tsis pom tus txiv lawm. Thaum no mas nws chim heev li, nws thiaj li sawv tsees mus saib kiag ib lwm tag nrho los tsis pom tus txiv nyob qhov twg li thiab. Nws txawm xav zoj hais tias, Koj txiv, ua cas koj yuav siab phem ua luaj? Yav tag los koj twb tau ua siab phem rau kuv lawm, los vim yog kuv ob lub qhov muag tsis pom. Tab sis hnub no kuv mam li paub hais tias koj yeej tsis hlub kuv tiag. Koj yeej tsis xav nrog peb cov niam tub tuag ua ke, es koj thiaj li ya khiav mus lawm. Cia peb cov niam tub mam li tuag kom tag ntawm no, kom peb tsis txhob pom koj ntxiv, es thiaj li yuav zoo koj siab. Thaum tus niam xav tau li no ces nws txawm cia li muab cov me nyuam thawb cuag tsi, poob mus kub hnyiab tuag tag. Nws thiaj li thov lub ntuj cog lus hais tias, Lub ntuj, yog lwm tiam kuv rov qab peem tsheej dhau los ua ib tug poj niam, kuv yuav thov ntxub txhua tus txiv neej, yuav tsis nrog ib tug twg hais ib lo lus, vim txiv neej lub siab phem heev. Thaum nws hais li no tag ces nws thiaj li tso cev poob mus kub hnyiab tuag rau hauv cov hluav taws uas tseem cig cig hauv qab ntoo. Twb dhau los mus tau ntau caum lub xyoo tom qab no lawm, ces tus lau noog mam li tshwm sim los ua ib tug tub ntsuag, niam txiv tuag tag txom txom nyem, nyob puag nram qab zog, niaj hnub mus ua luag zej zog qhev kom tau mov noj xwb. Nws tseem niaj hmo ua npau suav mus pom nws muaj ib lub neej qub qub uas yog thaum nws tseem yog ib tug lau noog. Tab sis nws tseem niaj hnub nrhiav hais tias ua li ne, kuv tus poj niam nkauj noog ho rau twg lawm? Thaum lub sij hawm no los tus nkauj noog nws kuj tshwm sim los ua huab tais ib tug ntxhais nkauj ntxawm uas zoo nkauj heev. Tag nrho hauv